Tornado api fenomena langka dan mengerikan terlihat di kawasan Palisades, utara Santa Monica, California pada Jumat 10 Januari 2025. Peristiwa ini terjadi di tengah kebakaran hebat yang melanda wilayah tersebut sejak Selasa 7 Januari 2025. Fenomena ini juga diperburuk oleh cuaca kering dan angin kencang yang memperbesar skala kebakaran dan menyulitkan upaya pemadaman. Kebakaran Palisades telah menghanguskan lebih dari 10.000 properti dan memaksa lebih dari 100.000 orang mengungsi. Hingga 10 Januari 2025, 11 korban jiwa dilaporkan dengan beberapa selebritas seperti Anna Faris dan Mandy Moore kehilangan rumah mereka. Situasi semakin kritis dengan munculnya tornado api yang dipengaruhi oleh rotasi bumi dan memperkuat pusaran panas di sekitar titik kebakaran. Fenomena ini sangat jarang terjadi, namun menambah dampak destruktif kebakaran yang sudah meluas. Selain kebakaran Palisades, wilayah Los Angeles juga menghadapi sejumlah kebakaran besar lainnya, termasuk kebakaran Aton dan kebakaran Hearst. Kondisi ini memaksa otoritas setempat mengeluarkan perintah evakuasi besar-besaran. Warga diminta tetap waspada terhadap perubahan cuaca ekstrem yang terus memperburuk situasi di kawasan yang rentan terhadap kebakaran hutan ini.